guys! So if you like this little tutorial and try this out, please let me know in the comment section here below. And for more videos like that, definitely follow me on my Instagram page. Coucou les amis, et voilà, donc si vous avez aimé ce petit tuto et vous avez testé cette technique, n'hésitez surtout pas à me le dire en commentaire ci-dessous. Et pour d'autres vidéos comme celle-ci, suivez-moi sur ma page Instagram. Ciao ragazzi, se vi è piaciuto questo tutorial e avete provato questa tecnica, non esitate a dirmelo nei commenti qui sotto. Per altri video come questo qui, seguitemi sulla mia pagina Instagram. Hola, si te ha gustado este pequeño tutorial y has probado esta técnica, puedes decírmelo en los comentarios de abajo. Y para otros vídeos como este, sígueme en mi página de Instagram